Pei arni, pini arni Aru niphai 14 arni. Pini arni lake Pei arni. Lake Bhomkuru arni sengkan 2023 nangpleng tanglo non. Pei lake pirthe epiklang abang. Pirbi alir alon li theklong chenam la Pei ajoine pensi. Pei akanghon lake vir un-e. Bangso apirbi ru ritik. Pei akanghon asonthot li long un-e bangso apirbi along. Pei kethan acharnam ason. Matuta thanji abang ave bangso apirbi along. Pei henlo bidi sore ethan epare abang. Pei aphan li chelang selep kertang. Kaike chinghon verlo nang la Pei aphan. Pei henlo ili bihek pen epathe abang. Ili ta puthot Pei kesar apor. Lana lahondun pamelo nang. Ansi longji Pei ahirjume bangso apirbi along. Pei arni pini ning karong arni. Pei aphan kaike man chipiverlo nang. Epei aphan jadi pisung asai klem nangne. Epei aphan senghon duk pi nangne kaike. Epei ahirjume kelongji aphan kaike chinghon ver nangji. Epei henlo Arnam ativi lo. Pei akanghon ne kaike tene un-e. Pei choji-e ason ephan ipidet. Sonthot akanghon natsi longjilang bangso apirbi along. Pei, o Pei, kaike ne chinghon verji nangphan Pei. Kardom.